Inter-School Extempore Speech Competition asigi juri-singbu ikan khumnaba utjabagga loinana taramna ukjari. Aigi ming Jessica Takshilamam, ai hauzik lamjingda laiba Progressive English Schoolda class 8 tamjari. Aina ngasi lokhajaribba topic asina protecting the environment, natural environment including forests, rivers, wildlife, and lakes. Protecting the environment habisi akhoida Indian Constitution na akhoida tawgadaba fundamental duties mayam piri. Fundamental duties piri bashing manungda protecting the environment hai bashishu Indian Constitution na akhoida piri ba fundamental duties sing adugi manungda amani. Akhoida bada lairiba sa uche jing pa turil amani sa lamlagi sa uche shibu akhoina ngakpi shenbigadabani habani makhoi shibu akhoina sashan habani lamlagi sa uche shibu akhoina hatu piba tawba tarabani makhoi lai taba tarabani akhoigi ecosystem ashida ashoba lakani aduga akhoi hingibe shama akhoi shigi punshi da buba ashoba lakani aduga natural environment amani turil sing pat turil singbu akhoina protect tawba habani akhoina chak thungma magda hare ising jangi akhoina chak chaba iru zamai thaba loinamak akhoigi nyumada jangiba activities sing asi loinamak ising jangi mangatani habani akhoina jing turil sing pat sing asi bu yokhataba tarabani sina ising khantharaga akhoi kadadagi ising na sizinaduna akhoi nyumada sizinarba activities sing asi tawba ngamdoibano aduga uwa yathatba hare uwa yathatbaduna ngasi nongmagi global warming thokpagi chan helai sagalakpagi matung ina even ni shiba phawa yauribani aduna habani moi uwa shishibu yathatba tarabadi akoina mi sidi sum machine yam hengalai akoina sum hanjari atmosphere sida carbon dioxide chance na henbana una di yam lai jabana makoina chuksin basum mamaroi aduna hena sagalakpagi chan moi sagalakpa asina mioi ba akhoida sokhalai jingpa turin kandaba akoi jingpa turin kandaba habashi akoi na jingpa turin kanba habashi akoi gi tawda yadaba duties amani ba Indian Constitution na akoi da piriba fundamental duties sing manung na mashishu amani aduna akoi na natural environment including forest amani uwa pat turin asi akoi na protect tawda mani conserve tawda mani habashi haina matang sida